Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, nanglitum sitame isi viral pic a video social media along thekpon long thaipo, lake dak Karbi Anglong abirta lo. Kopi pusi viral retlo pulo tangte, dak kachijudunlok anongnam kachethang klong Mukrang Bey ke-et lapen ke Rang Mukrang atum sitame dodunkok. Lasi nanglitum kadokave sitame chinilo, komane anongnam chethang klong abang jongsi pene pena alam kedolo pulo tangte viral dappik, chethang dappik. Non sitame alanglitum abangke anongnam chethang klong abangphu pinak apotsi Karbi Anglong abangke viral detlo. Lapen social media along, news along an sitame bangso aphuthak nanglitum sitame thekpon long thaipo. Alam abangke kosonlo, video along ilitum kadokave sitame thekpon longlo, banghini so-arlo atum 17 years ni alam lang, ningkan 17, 18 years ta plengple lang. Halabangso a video along abangke komane atum alanglitum aphan kangsai lason do thaipo, ketheng kechok, ajur ingtang pikpik alanglitum aphan ketheng kechok. Lapen ke video sitame alangtum recording lo, social media along pa viral lo. Halabangso a video along sitame ilitum la arloso aphan karju abang ilitum thekpon longji, konatsi kedamlo, komat alongsi kedunlo, lasonlo. Lasi arloso abang chethaklo, Mukrang Bey ke-et atum alongsi kedun pulo. Lasi phone sitame pa-call toilo, phone sitame call lo lapen ke Mukrang Bey ke-et alangli sitame phone chingkidunlo. Amatsi aphi abangke phone abangke cut phitlo. Aphi la video recording atum lo mate la kangsai atum ketheng atum ahin pen arjuponlo. Mukrang Bey ke-et ke sarmarlo ke, hala YouTuber he, hala chudinglen he. Sarmar along le kopi apotsi kedun nangpo pu alanglitum aphan arjusi thengchoklo. Halabangso a video abangke flood detlo social media along. La banghini arta kejumhek arlosomar atum aphan ke suspect dam abangke alanglitum abangke sai langnosi kachoklem pulo. Alanglitum junodak alam sitame ningjeponlo. Nangtum lason aphansi dak kevang ma, lahai asai keklem aphansi kevang ma pulo. Amatsi dak pen non amat damnon pu lahai sitame ilitum thekpon longlo. Ilitum chiniponlo, bangso arloso banghini atum sitame hala apinu hem pusi alanglitum abangke do pulo, lake Mukrang Bey ke-et pen sitame pachiniponlo. Alanglitum amethang ahem abangke kali. Lapen ke hala ketheng kechok atum sitame apai apo atum abangke kaliji. Sitame komane non mat ke neli sitame klardak alam pen abangke chinine lang. Alanglitum ri tarli bom tahailo mene. Sitame alam keklang abangke lasonlo. Bangso a video viral det pen abangke kadokave Karbi Anglong arat sitame manghupronglo. Manghuprong athe abangke alangli abangke inut anongnam chethang klong abang. Adhek atum abangke mathalo, alangli ke lason kaliji pu, lason klemkleji pu puke matha atum sitame dolo. Sitame penang atum abangke doubt sitame dolo. Alangli arta kejum atum pen aning kechedok mate sai langno lason keklem ma puke matha atum sitame dolo. Laso apotsi alangli methang mate la Mukrang Bey ke-et abang sitame chechini tahailo. Monit atum isi doubt dokokji neliphan pu chematha thailo. Amatsi lamklar abangke next arni abangke chipi phitlo. Halabangso alamklar along alangli kadokave alam mate in details alangli chethanlaplo. Taralangso along 8:30 apor along alanglitum sitame hadak do pu, halaso ahutsi, halaso arloso alam kedo abang arloso alangliphan message lolo pu, konatsi kedolo, nangpajuipontha, lahai kadokave alangtum message pen chelolo. Amatsi alangli ta, di kadokave atum alanglitum along abangke kaike sitame lason kijuidun kidun lason kedo pulo. Laso apotsi alangliphan Birla along pen thapon thotlo. La arloso aphan abangke. Apor abangke 8:30 pulo tangte nanglitum mathanon. Arni kangsam ke kalilo ajo pu. Lapen ke 8:30 apor along pulo tangte kijui tap kidun tap abangke so-arlo atum abangke chokche. Athe alangli minor lang, alangli 17 years pen lang. Alangli dunlo, juidamlo, 7 mile an sitame juidamlo pulo. Lapen ke bangso dambom un ahut, bangso arloso ajirpi abang phone nangcall-lo pu, nasi dolo vangtha pulo. Lapen ke alanglitum sitame alomso aphi ke chevanglo. Lapen ke laso arloso aphan abangke Birla along pasuntuklo. Pasuntuk aphi abangke la Mukrang Bey ke-et pen Rang Mukrang alanglitum sitame, alanglitum kaprek asai dokok amat alanglitum abangke chedamjuilo, lapen ke arloso sitame ahem chedamlo. Halaso un ahutsi alomso aphi abangke phone nangcall-lo, bangso arloso dak vangtha pulo Mukrang Bey ke-et atum aphan. Dak vangtha pulo, sitame kopi aphanlo, kopi asailo pu alangtum arjulo phone pen, bangso a-video abangke ilitum sitame thekpon longlo. Halaso ahut ke arloso aphan mai ketheng kechokloklo. Halaso un ahutsi arloso sitame la Mukrang Bey ke-et aphan call-lo. Athe hala kangsai atum mate ketheng atum abang pulo call non, nang komat alongsi kedun ma pu alamlo. Sitame alanglitum ta Mukrang Bey ke atum sitame kaprek asai dokok ma damdedetlo, lason ke kali jibon pu mathathedetlo. Alangli sitame damjuilo sitame next morning theklonglo, halabangso arloso aphan ketheng kechoklo pen ke alangli men sitame dodunkok. Bangso a-video abang ke alangli methang sitame chetheklongloklo. Amatsi lamklar abang kachipi ahut abang ke lahailo. Sitame dothulang, la alangtum sitame ning phopherem si puthot che-call dunthu pu la Mukrang Bey ke-et pen Rang Mukrang atum pine sodak asai doma pulo. Sitame halaso ahut abang ke pinso si kedengdun pulo. Lapen halabangso pinso Rang Mukrang mate la Mukrang Bey ke-et atum aphan arjulo, nanglitum alongsi lahai osomar nangkedun ma pulo. Lapen alanglitum sitame chethakdunlo, kalang nelitum alongsi nangkedun pulo. Lapen hala pinso abang hapunat ke-receive abangphu abang sitame nanglitum along jongsi nangkedun pulo tangte thang alam avelo. Amatsi phone abang ke la-ansi bikoklo. Lasi alangli mate la Mukrang Bey ke-et sitame chematha thailo, lapen ilitum kadokave arat sitame isi doubt dokoklo mate suspect dokoklo. Mukrang Bey ke-et alangli arta kejom arloso atum si kachingki ma. Athe bangso a-message abang ke lasonsi damronglo. Sitame alangli pen kachethan ateng pen pulo tangte ning kechedok sitame kali, ladak akhei noson thangta ave pulo. Alangli abang ke halaso arloso nangpajui pontha pu amatsi alangli abang ke thang theji bon pu kaike ason matha matha pondetlo pulo. Sitame dak thetan thetan a-question dolang. Mukrang Bey ke-et mate la Rang Mukrang sitame lo, alanglitum kopisi kechokchelo, konane angden alanglitum kechokche doma, halabang sitame ilitum matha dam meme. Lapen ke laso arloso, 17 years arloso, kopilo kechokche ke. Lapen ke hala pinu bangso alam chini ma. Alangli la Mukrang Bey ke-et along dunji pu bangso aputhak laso arloso apinu abang chini ma. Athe Mukrang Bey ke-et pen pachini ponlo hala bangso arloso apinu pen abang ke alangli sitame chechini lapulo. Lasi bangso arloso apinu aphan chethan tekang si kedam ma mate chethan thepin si damjuilo. Neli jongjong kematha ateng pen pulo tangte chethan the. Lasi dak kopipilo kechokche pulo tangte, ilitum kadokave sitame chinilo, bangso arloso ke lake minor lang, arta jumhek lang, 17 years vela. 8:30 apor alom alangli konane asarmar konane amonit atum along di kejuidun abang mesen ma. Lasi sitame ilitum matha pon nangkok. 8:30 apor ke lake ilitum arni kangsam ta ajolo. Halaso apor ahut ke la-an arta atum abang ke hem asai cherapdun nangpo, mate lo charli nangpo, hem si chedo nangpo, neli jongjong kematha abang ke. To hem le chedode sitame konane a-family atum pen konane kedam abang lata thangla ave, sitame non abang ke alangli sitame di konane asarmar lo. Alangli ke inut famous pik thailo, sitame ilitum kematha dam nangji abang ke lalo, konane asarmar along konane kejui dam lalo. Lasi kejui apor abang ke ilitum dak ke chelongledetlo, tebok terai alomso dunrai abang ke kaprek alam lo, sitame non abang ke konane konane juidunlo. Lasi arloso abang sitame lake kematha dam kelele dokoklo, matha dam-etlo pulo tangte. Lapen ke kematha kelele abang ke dovekpo athe alanglitum abang ke arta jumhek lang, avi sitame kiprung chit apor lang, alanglitum judge thek-o-e lang. Judge thek thailo, thek atum abang ke sitame alangli sitame matha krang. Hala alangli aning kehang akar-i mesen ne hingno ne chini ke chinidet thailo sitame chekhang un-edetlo la-an apor ahut abang ke. To bangso arloso abang chokchedet thailo. Sitame hala Mukrang Bey ke-et alanglitum sitame hadak abang ke mathadun kranglo. Inut arta kejumhek arloso, 8:30 apor, ajo apor alom alanglitum along kedunji pu alam abang ke alangtum sitame puthot mathathu pamelo pulo tangte alangtum lason alam ke avedetji pulo. Athe ke alangli abang ke di 17 years pulo tangte a-parents consent abang ke nangvekji. Apei apo ma apinu ma madu sitame alangtum alam arju-et si nohok sitame dunji sitame dun nangji pulo. Sitame non abang ke alangli abang ke, alanglitum abang ke mathathu krang amat thangtheji bon matha ponthotlo. Lasi dak sitame hala langdamlo pulo tangte akelet dam abang ke dokoklo. La Mukrang Bey ke-et atum sitame alangtum arju nangji pulo. Nangpinu aphan chethan tekanglo ma, mate nangpei nangpo aphan chethan tekanglo ma pu. Athe di Mukrang Bey ke-et alangli sitame hala apinu pen abang ke chechini, at least di one call. Mate to, nangpinu aphan chibirta tha pu arju chek asonte hala abang ke alanglitum lason anong nam ke avedetji pulo. Sitame non abang ke alanglitum sitame matha kranglo. Ajo apor sitame inut arta kejumhek arloso aphan sitame thaponthotlo. Amatsi alam abang ke klangroklo. To hala abangke matha kranglo to. Sitame kechok damde abangke angko puthot isi dothukoklo. La abangke thengchoklo, thengchok abangke to. Dei, ajur anle thengthe sitame asap asap ke theng puson de chokji pulo. Non sitame ekdom thurun-e pin injured det pu-an ke kalidet thaiji. Sitame kechokche abangke hala ketheng kepare abang kali. Kechokche abangke video sitame dak recording lo. Recording chot dak kali, social media a-platform along, Facebook ason son along, alanglitum abangke pidetlo. La sitame hala arloso atum aphan amahang sitame blur klemkle. Amahang sitame paklangdak. Banghini arloso aphan sitame amahang paklangdak. Sitame la ketheng kechok atum amahang mai klangkle. Lasi dak sitame chok damdedetlo, ilitum phone sitame otlo, otlo. Ajat ason mat ke social media along mai pipi phedet nangji pulo. Therak meme meme ason sitame social media along pidetlo. Labangke dei, laso arloso non 17 years phelang. Alangli future ke koson. Mo mo sitame bangso aputhak chematha thute alangli sitame si depression abangke dokokji, hong kechon sitame katherak dokokji, labangke rat atum sitame alangliphan kelang jirpi jirpo atum sitame kachingki sitame sangrang ason dokokji, mate isi bad effect, akhengno ason effect abangke dovekpo. Jongsi blur det pu asonte lata alangli dei, privacy mate alangli future abangke la-an kasiksak avedetji pulo. Non ke kadokave sitame thekpo. Paklangdak. Lasi kechokche ke hala video recording. Hala video recording pen pa-viral hala sitame chok damdedet. Lasi kadokave ilitum langdam pamelo pulotangte kechokche ke asap sap ke anuttin along sitame dokrai ma pu. Lake neli opinion lo, neli kemathalo. Hala Mukrang Bey ke-et sitame arta kijum hek arloso pu chinilor sitame ajo 8:30 apor sitame alangliphan thap pon choklo lapen ke pajui pondetlo. Lasonsi arloso abang sitame alangli methang a-duty chechinine si. Lo kecharli nangji apor, sai keklem nangji apor, hem kecherapdun nangji apor, konane konane si jui dam longlo. Alanglitum abang hadak room kedo mate apinu hem kedodun ke lo kecharli aphan thailo, la-an abang neli chinine, sitame mesen masi alangli abangke damlo, sitame non abangke jo komane asar mar konane amonit atum pen ajo philo message, chatting si konane kedun tap kedun pu. Hala abangke chok damdedetlo. Apei apo atum abangke to, hem pen abangke la-an thekdun longlor lelo. Akopi kosonsi keklem ma puke vidun kri ke thekthelo, heloving pulotangte. Sitame hadak apinu ahem si do pulotangte, alangli sitame lahai kadokave ke langdun me. Sitame non abangke lahai kematha karang ajoine si bangso alam iklang ponlo. Lasi hala ketheng chok abangke to theng choklo, hala abangke ilitum jongdam ret athai avelo. Sitame social media along pa-viral abangke chok damdedetlo. Non abangke next ilitum kopilo kematha nangji pulotangte, ilitum alam abangke pathe-o-edet sitame chok. Dak ke konane matha krang ajoine asabo kelet ke madu along sitame do, ilitum sitame ahut pen ke konane konane ke matha krang pon letdet titi, lahai abang ilitum kadokave sitame chidia seroi me. Sitame la anong nam kachethang klong atum abang kachere nangji athai sitame dopik. Ilitum ko-ansi angsong karlu ma, ko-ansi ilitum inong nam kachethang ma, la-an sose si ilitum kachere sitame kenangsot. Achi chi chacha alam sitame monit abang chirudin vek, jongsi inut reputed mate inut nong nam chethang klong abangphu abangphi pulotangte. Kalilo pulotangte lake menmen arum sitame nangkesunji aphan joipik. Hala nanglitum sitame thekpon long tahai po, Ranu Mondal alangli sitame menmen ke angsong arlu kraklo sitame alangli behavior kechokche ajoine si arum sitame nangkloduk. Lason dodo jo. Lasi ilitum jongsi inong nam chethang klonglo pulotangte, komane abangke ilitum aphan arum nangpasunji kabor-i dokok tahai. Bangso a-situation along abangke lason abang neli jongdamde. Sitame ilitum abang hala ta kematha dam nangji kenangsot. Ilitum a-reputation, inong nam abang nangpahingnoji kematha atum sitame dokok tahai. Lasi ilitum kadokave sitame bangso alam arjan pen ilitum charli pon longlo. Dei, kachere nangji ason dopik. Athe non along ke social media kai. Asabo bak alam an sitame social media along me pabat chat titi. Lapen ke viral dapik. Hingno ason lo pulotangte alam suet sitame viral det titi. Laso pusi un an ke ilitum sitame matha pame pame le step dengpon nang. Ahok pen kelet do, lahai abangke ahok lo, kelet do sitame bangso kelet pen ilitum abangke puthot kacharli thu nangji. Mate mo non aphi abang lason kelet avedetji aphan ilitum abangke charli dam nangji. Puthot chetong thu nang ilitum kaprek video along, dome thakme kardom.